Tiyamike Mulungu wakumwamba, abale ndi alongo. Ndikulandireni Mulungu wanga, tilandirenso mpingo wa Mulungu madzulo ano. Chigawo chakumadzulo a tsiku la lero ndikuyamba ndikuti ndikulandireni Mulungu wanga, chifukwa pali funso pano lochokera kwa mchemwali wina limene akufuna kudziwa zimene zikunchitikira kawirikawiri. Akunena kuti akakhala pansi payekha, m'malo molankhula chilungamo akumalankhula bodza, m'malo moti akayimbire Mulungu akuyimbira Satana. Koma ali kutchalichi ndikukonda kutukwana nthawi zonse, ndipo ngakhale mwamuna wanga akamabwera ku nyumba sindikumamuona ngati wachilungamo. Nthawi zonse ndikumangompeza zifukwa kuti wachimwa pena pake, ndipo ndiye kuti pamenepa kulongolola ndi kumene kukumakhala breakfast yanga. Lunch ikumakhala kulongolola, sapa ikumakhala phokoso. Ngati tikhale ndi dina pakumakhala phokoso, pamenepa ndikutanthauza kuti pamene ndikhale ndi mwamuna wanga nthawi zonse phokoso. Ndiye ndiudabwa kuti chikundichitikira ine nchani. Ndithandizeni achimwene, makachisi ndayesa sukanika. Mpaka ndikumafika pakuti ndikalowa mtchalichi kumuona mtsogoleri Church Elder, iye akunena zabwino, ine mumtima nutukwana, tamuoneni zakutizo chakuti icho chidakhala apa m'malo mokhala apa, ngakhala abusa. Inde ngakhale pakati pa azimayi anzanga ndali wadolika, koma panopa ndinaona kuti kuli bwino ndingosiya, chifukwa kudolikako osagwirizana atunda anzanga. Nthawi zonse kunankhula izi kupeza zifukwa izi. Pakatipa mpaka ndinayamba kuanamizira abusa kuti akundinyenga, koma chilungamo mbusayo sadandinyenga. Kufika poti ndimaganiza zoti ndikampereke kwa akazi wache ndi kwa mpingo kuti abusa amafuna undigona, mmati nkanene kuti anandigona. Koma zonsezo zinali zakuti sizoona, zongotuluka mu mtima mwanga. Nde ndiudabwa kuti mpaka maganizo achoncho, kuti mpaka ndiyambe kuyipitsa anthu a Mulungu kuti andipanga chakuti koma sadandipange. Nchani mtumiki wa Ambuye Twaibu, tithandizeni, ndiulakalaka nkadasintha khalidwe limeneli. Choncho chemwali ndikulandireni mwachidule, ndiyamba ndikukuyankhani kuti funso lanuli likundikumbutsa phunziro la maenje 18 kumene ziwanda zimakhalako, limene mmene ndinkafotokoza sindinafikire pa muyezo weniweni wotambasula ena mwa maenje amene ziwanda zimakhalako. Lero ndikuyankhani kudutsa kuyankho lophunzitsa za maenje, ndikutengerani dzenje limodzi limene pa ulendo umene ndayenda Satana ndiyerekezi pa nthawi imene ndinkamutumikira akundionetsa ena mwa maenje amene ziwanda zimakhalako. Adandionetsa dzenje pakati pa namba 16 ndekuti ndi 17. Tamverani. Limodzi mwa maenje amene Satana ndiyerekezi adandiuza kuti kumakhala kwa anthu ache, kumakhala kwa atumiki ache, adandilongosolera dzenje limene ndi mtima wa munthu, kapena kuti dzenje namba 17 ndi munthu. Now, nkamalangula za maenje ndidanena kuti maenje 18 ndi amene ine ndinachita mwayi kukaona, koma ziwanda sizimakhala ku maenje 18 okhawa. Ziwanda zimapezeka malo osiyanasiyana ku dziko lonse lapansi kumene izozo zasankha. Ena ndi permanent, zimakhalira tukonko. Ena zimangopezekapo, kwina zimangopita kokangocheza nkubwerako, amakhala kuti ndi maenje.
pakatipa tidafotokoza kuti lina mwa dzenje limene ziwanda zimakhala ndi kumanda, tidafotokoza nkhani imeneyi. Koma pakati pa maenje onsewa ngati pali dzenje limene ineyo lidandichititsa mantha, Satana akundilondolera kuti kumphanga kwina kumene kampani yakugwa pamodzi ndi ine imakhala ndi kwa munthu. Ndazizimuka kwambiri kuti mwa munthu mungakhalenso dzenje lakuti ziwanda mpaka nkupeza malo nkukhala, koma kwa munthu ndi dzenje. Kutereku zizindikiro zimene inuyo mukuonetsa ndi zimene ife tikuphunzira demonology ziwanda tinkaphunzira kuti tikamayenda pakati pa anthu ena, pakachisi kaya pa organization, pa kampani, pamudzi, pa banja, nzotheka kuti mukadzaona izi zikutuluka m'mitima ya anthu, ziwanda zimakhala mkati mwa munthu, ndipo munthu ndi dzenje lina pakati pa maenje 18 amene ziwanda zimakhalako. Koma kunena kumene ziwanda zimakhala pochotsa maenje 18 tidakhalapo kumudzi, takhala tikuona padziwe pakutuluka dona, mwina mukapita ku nkhalango ina mumakaona zizindikiro zosiyanasiyana. Nzaka zathu tazionapo zimenezi, kupokumana nzinthu zina zimene zimapezeka malo olekanalekana nawo. Pamenepa padzafunika kusiyanitsa bwino ngati mpata tidzaupeze pakati pa mizukwa ndi ziwanda. Koma lero ndikufuna ndinene kuti ndi dzenje pali pakati pa maenje 18 aja, dzenje lina limene ziwanda zimakhalako ndi dzenje limene ndi munthu. Munthu ndi limodzi mwa ma pit of hell kumene ziwanda zimakhalako ndi kwa munthu. Now lero mundimve kuti ndilitenge limeneli ngati phunziro zakuti dzenje munthu, zakuti pakati pa anthu, m'mitima ya anthu, namonso ndi dzenje limene ziwanda zimakhalako. Angakhale Bible kupyolera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu adaphunzitsa zomwezi. Nditi ku chipembedzo cha Satana ndinkadziwa kuti munthu ndi limodzi mwa maenje akumidima. Munthu amatha kukhala dzenje lakumidima, ndipo munthu akadzikhazika yekha, Satana namusankha, ziwanda zilowamo nkumakhala momwemo, osati zongopita kukachita ntchito yake nkutuluka, koma kumakhala momwemo, pamakhala zizindikiro. Ndiye zina mwa zizindikiro kuti limene lili ndi dzenje limene ziwanda zimakhalako ndi zimene chemwali mukuzifotokozazi. Ngakhale ntati ndilekere pomwepa, mapemphero ndipemphe pano kuti mpemphere ndinu pamodzi ndi abale amene angamvere, ndikukupempherera iweyo mchemwali wanga kuti ziwanda zitulukemo, chifukwa iweyo ndi dzenje lakumidima. Anzangawo adachita tsoka kukwatira dzenje lakumidima, kukwatiwana dzenje lakumidima. Iweyo kaya ndiwe dzina lanji, koma ineyo ndikukutcha kuti chemwali inuyo ndi dzenje lakumidima. Kutereku mchimwene wanga kunyumbako adakwatiwana dzenje, kadzenje ka pit of hell, kapiti koyendayenda kamene kakamapita kulikonse kamasunga ziwanda ndi mphanga, kumene ankhandwe amabisalako, kumene nkhwimba zimagonako, mapanga ang'onoang'ono amene amayendayenda, mali movable pit amene angapezeke kukachisi lili dzenje, angapezeke pa msonkhano lili dzenje, angakhale ndi mwayi wokwatiwa mpaka kukavekedwa lingi lili dzenje, ngati mmene mudachitira inu chemwali, mpaka kupezeka nawo mkatikati mwa gulu la adolika, kadzenje koma kali pakati pa dolika. Sakumva munthu, kadzenje koma kali pakati popembeza, kamapembeza, ziwanda zimabisala ndi kulilola thupi lache likapembeze ndiye likabwereko. Chimenechi ndicho chimene chimandiliza kwambiri, kuti kodi pakati pa anthu opemphera
tikamasonkhana chimatiphonya kuti ichi kuti ziwanda zikatiderere mpaka pakachisipo nkumakapembeza nafe limodzi ife tilipompo ana mulungu tilipompo. Chavuta ncha tiyenera kuti ifenso tisakesake nkhope ya mulungu kuti pazikhala chizindikiro cha mizimu. Ndi mphaso adayiperekanso. Pakati pa mphaso zimene zinaperekedwa pa ekleziya anaperekaponso mphaso ya chizindikiro cha mizimu. Now ine lero muphunziroli ndichita ndi zinthu ziwiri. Ndichita ndi chidziwiso chimene ndadziwa ndili ku chipembedzo cha Satana, komanso ndichita ndi chizindikiro cha mizimu kupyolera pamene ndatembenuka mtima. Ndiyo mphaso ina imene Ambuye akupitilira kundipatsa kuti ipitilire kuphatikiza ndi chidziwiso chimene ndaphunzira. Tamverani ana mulungu, tamverani. Bible tili ndi Ambuye wathu Yesu Khristu amene atabwera ku dziko lapansi pakati pa maenje amene ziwanda zimakhalako, limodzi mwa dzenje limene Yesu Khristu sanabise koma kuneneratu kuti iliri ndi dzenje limene Satana ndiyerekezi pamodzi ndi ziwanda zace zimakhalako, analoza kuti munthu ndi limodzi mwa dzenje. Sono amene mumalitsatira phunziro limene lija lero mudziwe kuti dzenje namba 17 ndi inuyo, ndi munthu. Tiye timulondole Yesu amene akuyamba kutionetsa dzenje limeneli. Ndikuyankha funso kuchoka kwa amama amene akuti afika potopa ndi zintchito zimene zikutuluka mkati mwawo. Ndi dzenje chemwaliwo la Satana ndiyerekezi. It's a pit of hell, dzenje la kumidima. Kutere kuziwanda zimagona mkati mwawo ndi zimene mukumvazi. Tiwerenge malemba tiyambira zimene Yesu Khristu ndi amene adayamba kutiululira mu chipembedzo chathu cha Chikhristu za dzenje limeneli. Tioneni chapter number 9 cha Mateyu, ndipo tidzawerenga vesi yake ya nambala 4 mu chapter chimenechi. Tiyambe kuwerenga. Ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, chifukwa chanji muli nkuganizira zoyipa m'mitima yanu? Mulimve funso. Yesu akupita pakati pa ophunzira asonkhana, gulu layoka kumene likadakhalako ndiye lidasonkhana pamene padali Yesu. Ankakamba nkhani imeneyi pakati pa msonkhano umene udamusonkhanira atafika ku Kaperenawo. Ndiakuti ku Kaperenawoku ankakachiza munthu wamanjenje okhala ku Kaperenawo. Ndipo Yesu analowa ngalawa nawoloka nadza kumudzi kwawo. Ndipo onani anabwera naye kwa iye munthu wamanjenje wakugona pa chika. Ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chawo anati kwa odwalayo, limba mtima mwana, machimo ako akhululukidwa. Ndipo onani ena alembi ananena mu mtima mwawo, uyu achitiranji Mulungu mwano? Mwaimva nkhani? Yesu wafika pakati pa ena mwa anthu amene adamuzungulira Yesu Khristu, amene adamumva Yesu akunkhululukira machimo, odwala wa ku Kaperenawo. Malo moyang'ana matenda akwa munthu wa ku Kaperenawo, Yesu akuona machimo amene anali mu mtima mwa odwala wa ku Kaperenawo. Chifukwa mu mtima wake wa munthu mumakhala nthenda ndiye mumakhala machimo. Ndiye pakati pa matenda ndi machimo chimene Yesu amachita nacho nyasi pakati pa munthu
ndi tchimo, ndi adaona kuti sizabwino kuchosa tchimo, sizabwino kuchosa nthenda nusiya tchimo. Mwachimenechi Yesu atafika kwa wamanjenje wa ku Kaperenawo akunkhululukira machimo. Ndiye pokhala kuti chiphunzitso cha Ayuda chinkakhulupirira kuti machimo amene amakhululuka Mulungu yekha ndi ansembe amene adayikidwa pakati pawo. Pokhala mwa Yesu mukutuluka mawu akuti ndankhululukira machimo, ndiye iwowa adaona kuti umenewu ndi mwano, koma zimenezi sizinkatuluka kukamwa kwawo, zidali m'mitima yawo. Ndiye vesi namba 4 akuti ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, chifukwa chanji muli nkulingalira zoyipa m'mitima yanu? Now, Yesu akuyamba kutulukira kuulula za kumene lili dzenje namba 17 limene ziwanda zimakhalako. Mwa njira ina, munthu amene mkati mwake ndi dzenje la uchimo, dzenje la ziwanda, chimene amatulutsa chimatuluka kudzenjeko. Ndiye dzenje limeneli pa vesi limeneli likutchedwa kuti mtima. Tamverani, ndiye kuti pakati pa maganizo ndi mtima ndizo zipinda zimene ziwanda zimatha kubisalako wa munthu ameneyo. Choncho tiye tione kuti dzenje limeneli Yesu akuliona, ndi akuona kuti amene abwerawa akwazindikira kuti maganizo awo ndi oyipa. Ndi akuti chifukwa ninji muli nkuganiza zoyipa m'mitima yanu? Ndi akutchula maganizo ndi mtima. So tamvera, ziwanda zimalowa mwa anthu nkukakhala mwa munthu, ndiye munthuyo akamasunga ziwanda limakhala kuti limenelolo ndi dzenje limene ziwanda zija zimabisalako. Ndiye tili ndi anthu amene amangochimwa chifukwa iwowo akonda uchimo, koma pali gulu la anthu limene ziwandazi zimakhala mkati mwawo ngati malo obisalako ziwanda. Kwa iwowo kukhala ka dwelling place kama demons, kuti zikhoza ukacheza kutsidyako koma madzulo zidzagona mommo. Zikhoza upita ukamwa madzi ngati zimamwa koma madzulo zikhoza ubwera mommo. Zikhoza upita kosamba ngati zimasamba koma madzulo zibwera mommo. Zimakhala mwa yayawa. Awawa kuti amafuna kwatukana amuna awo mpaka kumaganizira zowalembera chiwembu abusa pa mpingo pawo kuti awanamizire kuti akuchita chigololo ndi iwowo, ndipo iwowo akuti akakhala mboni pa tchalichi kuti adagona ndi ine koma zili zabodza. Ndekuti mwayayawa ndi dzenje, ndi dwelling place ya ziwanda. Malinga ndi mtundu wa zamaganizo amene akutuluka mu mtima amatanthauza kutuluka kwa ziwanda zokhala mkati mwako kukachita manifest kunja kwa thupi lako. Now, Yesu akuliona dzenje limene maso anu simmaliona. Ndi pamene pagonera kuti Yesu anali ndi maonekedwe au Mulungu. Bible likuti angakhale nali nawo maonekedwe au Mulungu, koma sina chiyese cholanda kukhala Mulungu. Buku la Filipi limatero. Now, potenga maonekedwe au Mulungu ndi awawa mukuwaona yapa amene Yesu ankanena kuti angakhale nali nawo maonekedwe au Mulungu. Now, pokhala kuti amene amaona za mu mtima ndi kunena za mu mtima wa munthu ndi Mulungu yekha, okhala naye pafupi ku Kaperenawo akuyamba kuganiza kuti uyuyu ndi munthu ochimwa kwambiri.
chifukwa ndi chifukwa ninji akuchitira mulungu mwano. Chifukwa chake ncha kaudindo koona mayenje obisika dzenje la munthu kukhala kokhalako ziwanda amene amaona mkati ndi mulungu. Now pamenepa pakutipatsa umulungu wa Yesu, chimene buku la Filipi ankanena kuti sina chiyese cholanda. Anzathuwa pano atampeza kuti walowa ku ofesi ya mulungu yoona za mumtima, yoona mayenje obisika dzenje limene lili secret kwambiri, limene ndi munthu, kumene ziwanda zimakhalako. Iye iwaona maganizo ndi mumtima. Atangoliona thupi la munthu Yesu, adaona zipinda ziwiri zokhala mdzenjeli lotchedwa mtima. Adaona maganizo kukhala chipinda. Ndikuonenso lero kuti maganizo ndi chipinda chimene chimapezeka mdzenje la nambala 17 kumene ziwanda zimakhalako, zimatha kukabisala ku chipinda cha maganizo. Ndiye kuti nthawi zonse poganiza kumeneku kumatuluka maipa akwandierekezi, kumatuluka fungo lachabe kumaganizo ni kuchipinda cha dzenjero limene inuyo ndi dzenje namba 17 pakati pa mayenje 18 amene Satana adandionesa. Leronso mulungu akundionesa zomwezo zimene Yesu adakaona. Koma tukuona chipinda chimenecho malinga ndi ndondomeko za Satana mdierekezi pamodzi ndi umunthu wa munthu. Ndi ofesi yapamwamba kwambiri imene pakuganiza singachitike ndi cholengedwa chilichonse kupatula chimene chili ndi mphamvu za umulungu. Ndi chifukwa chake pa vesi limeneli mupeze kuti akufunsa kuti nchifukwa ninji muli nkuganiza. Koma musanafike pa ganizo lonkayikira limene Yesu Khristu akutionetsa, pamene inenso lero ndikufuna kuti inu ndine tichedwepo, ndikufuna inu ndine tichedwe pamenepa, tidziwe kuti ngakhale ndikufotokoza ineyo kuti kuli mayenje amene ziwanda zimakhalako okwana 18, koma limodzi mwa mayenje amenewa ndi inuyo ndi munthu amene amadziwa, adayamba kudziwa kuti ilili ndi dzenje. Udindo odziwawo umayenera kuchokera kwa cholengedwa chimene chili ndi magawo a umulungu. Tibwereze chapter number 9. Ndipo iye analowa ngalawa naoloka nadza ndikulankhula mawu amenewa kwa inu nonse amene mumakayikiranso umulungu wa Yesu. Tamverani. Ndipo iye analowa ngalawa naoloka nadza kumudzi kwawo. Ndipo onani anabwera naye kwa iye munthu wamanjenje wakugona pa chika, ndiye kuti adali wodwala kwambiri. Ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chawo anati kwa odwalayo, limba mtima, mwana, machimo ako akhululukidwa. Tamverani. Ndiye kuti apa pakuonetsa kuti matenda amanjenje kapena ena mwa matenda amene amadwala munthu ndi zizindikiro zakuti munthuyo ndikadzenje, ndipo chiwanda cha mtundu umenewo chikamagona mmenemo thupiro limaonesa li action yosonyeza chimene chikugona mkatimu. Sakumva munthu. Ziwanda zikamagona mdzenje lotchedwa munthu, thupi nthawi zina limaonesa zizindikiro zakuti chiwanda chikugona mdzenje la munthu otchedwa munthu. Now pali matenda tsono amene ife poyang'ana timayamba kunena kuti awawa amadwala pa mwezi kamodzi ndipo nthenda yawo njakuti.
kutanthauza kuti nthenda zina zimene timadwala ndi chizindikiro chakuti limene lili ndi dzenje lakumidima. Ziwanda zimagona mkadzenje kotchedwa munthu, ndiye pamakhala reaction yosonyeza, ndiye reaction ya matenda amene amakhala kuti ziwanda zikukhuzidwa anali manjenje. Nawo pokhala manjenje, tchimo ndiye mwitano wa ziwanda kuyitanira mdzenjemo, kusatsa malonda, kuempute kuti nyumbayi tikufuna olowa kuti adzakhalemo. Ndi tchimo limayitanira oti adzalowe. Mwatsoka tchimolo limakayitana manjenje nkumadzakhala mmenemo. Chiwanda chotchedwa manjenje chimene chikakhalamo chimagwedeza thupi ngati chizindikiro. Apa Yesu afuna kutionetsa kuti manjenje asadalowe, kapena kuti manjenje anachita kuyitanidwa ndi machimo. Akakhululukidwa machimo, limene ndi bwenzi la manjenjewo, manjenje atuluka. Sadamvebe munthu chichewa mpaka lero. Mpingo wa Mulungu, munthu ayenera kusamalira bwino zochita zace, pozindikira kuti munthu anayikika kukupulumuka mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Yesuyi ndi mzindikiri, ndi scanning machine. Sakumva munthu, ndi scanning machine imene imapanga skana thupi. Ndi atachita skani thupi lakulu amenewa lidapezeka kuti ndi dzenje muli manjenje. Tsono manjenjewa abwera ni uchimo, ndiye potuluka uchimowu atuluka limodzi mchimene anabweretsa. Inu mukapanga lendi nyumba, alandiroda akati tuluka mmoni, mumatuluka mkatundu amene munabweretsa, mmasamuka naye. Zimene mukuona kuti simungasamuke nazo zidatha, mmaotcha kuti musamuka mawa, kuotchaotcha kuti msamuke nzokhazo zanu. Koma chodziwika nchakuti mumasamuka ndithu, ndipo inuyo zivute zitani katundu wanu mmachotsa. Nkhani yosausa. Ife tsiku lina nayaya tidapangako mavuto omwewa atipeza nthawi imeneyi. Munthu wina adatipatsa nyumba ni ulephera kulipira ngakhale nyumba ya lendi. Titatuluka ku chipembedzo cha Satana, ulemerero watha. Ndiye tidakapanga nyumba yina osati lendi, koma munthu ameneyi adatiuza kuti ndibakhalamo ine ndikagwira ntchito kuchikwawa, ndiye bwerani mudzidzadikirira nyumba. Sinimayiwala, unali mwezi wa Disemba kulowa Januwale, mvula itangogwa, uzuzu unatuluka pa tauni ya Lilongwe, location ya area 23 chakuthanki uko. Nkhani yosausa. Uzuzu koma udavuta chaka chimenecho, uzuzu ngati wa masenga. Vanthu tili pa zero, tilibe chilichonse. Tipanga bwanji ni vana uzuzu waluma kwambiri. Ndiye ndati ayaya apa tuti kufunika tipeze mankhwala uzuzu. Ndiye timatenga zigamba za zitenje kuzipota-mbota, nkachipota-pota, ndiye chimene chicha mmachiyatsa moto nkuchimangirira kudenga. Ndiye chiutsi cha nsalu yonyekayi chikadzadza nyumbamo chimakomola uzuzu, ndiye timagona. So zimene zija zikamayaka chimapezeka kuti mapisi ena amatsalira kuti sadanyeke. Mwazizizi eni aka nyumba achokocha ntchito kumene analiko. Tidangoona cham'ma 9 koloko ya mamawa atulukira.
akulowetsa katundu muli katundu kale wa ife. Ani yosausa iyi ainyaka nyumba abwera ngati panga bwanji woyenera kutuluka ndife. Mbusa wina wa Assemblies of God adatiganizira kuti achimwene zavuta kwambiri, ndi adandipatsa ndalama kuti nkayang'ane nyumba. Tinathamanga mu location nkuyipeza nyumba yoyipeza mwazizizi yotere tidasamusa katundu wathu nkuyiwala kumasula tinsalu tija tonyeka timene ife tinkanyeketsa kuti tiphe uzuzu. Takakhala kulendi tsiku la nambala 4 tidamva kuti tikuyitanidwa nda mfumu. Ine kupita kwa mfumu akuti mfumu tamverani kuli milandu kuno. Ine milandu yanji? Ndabwera akuti kumene mudapatsidwa nyumba kuti mzidikirira akuti mupite mukachotse nyanga zanu zimene munasiya nyumbako. Nyanga kuti akuti inu munthu wokhwima kwambiri ndi mfiti pamene mulipo. Pamenepo ti ufiti tasiya. Ndiye tikupita mnyumba muja kukatilozera afumu patsogolo akuti zithumwa zache ndidzi akundilozera zimphi ziujeni zopota zija timaphera udzudzu zija tidayiwala kuchotsa anali katundu wathu. Ndiye posamuka sitidasamuke mkatundu katundu wache zotsalira zophera udzudzu za mbota ya nsalu zimene tinkanyeketsa kuti utsiwo udziphacha. Olakwa ndine chifukwa ndidasiya katundu. Nkadakwera kudenga koma pokhala adabwera mwazizizi ndalephera kuchotsa katundu. Now niuperekera chisanzo pano kuti mukamasamuka mmachotsa zanu. Ndiye Yesu adadziwa chimene chinabweretsa katundu uyuyu otchedwa manjenje mwa munthuyu. Ndi akuti ndikukuwuza kuti machimo wako akhululukidwa. Now pokhala kuti udindo okhululukira machimo ndikuwulula kuti umumu muli manjenje ndipo muli ziwanda kapena kuti limene lili mdzenje zili mdzanja lache la Yesu. Ndi akuluakulu yapa adayamba kukayika akuti ndiye poyamba kuganizira nawonso akutulusa chimene chili mdzenje. Ndiye Yesu wachiona ndi akuyamba kulankhula pa verse number 4 akuti ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, pamene pakundigwira mtima ndi apa, chifukwa chanji muli nkuganizira zoyipa m'mitima yanu. Now ndiye kuti verse number 4 gawo loyamba 33 minutes likutipasa yankho lakuti dzenje nambala 17 limene ziwanda zimakhala ndi mtima wa munthu. Tipiteni ku buku lina Marko chapter number 7. Pa Marko chapter number 7 akutipasanso chinthu china chake. Tamverani. Marko chapter number 7 khala ngati tiwerenge verse number 21. Tiyambire pa verse number 21. Verse number 21. Koma tiyambire ndi mutu wa kapena mawu apamwamba apa verse number 7. Nikuyankha funso koma uku ndikuphunzisanso dzenje lina nambala 17 limene anthu mwakhala mukusakasaka kuti tatimalizireni phunziro la maenje lija. Sinnamalize lero ndayamba kuti nikuwuzeni kuti bwinotu muzifuna kudziwa maenjewa koma iweyo sopawekha ndiwe dzenje lina la kumidima. Miyambo ya makolo awo. Yesu akuyankha ndiye tikuyamba kuphunzira kuyambira pa verse nambala 20. Ndipo anati chotuluka mwa munthu ndicho chidetsa munthu.
sakumva munthu. Yesu akupitirira kufotokozera dzenje. Mateyu ndi Mariko akunena kuti mu mtima mwa munthu ndiye dzenje limene ziwanda zimatulukako. Ndiye kuti ngati pali ziwanda zimene zili kuzakamaya, kumayenja mitundu amene tidawatchula aja, lina dzenje ndi munthu. Ndiye Yesu akuyankha kuti ndipo anati chotuluka mwa munthu ndicho chimadetsa munthu. Now, chizindikiro chachiwiri chakuti munthu ndi dzenje la kumdima, pa dzenjepo pamatuluka. Ndiye zimene zikutuluka ku dzenje ndi zimene zimanena mtundu wa dzenjero. Now, ndiye Yesu akuti chimene chimatuluka mwa munthu ndi chimene chimandetsa munthu. Ndiye kuti munthu akufunika akafike kumwamba ali woyera osati wakuda. Ndiye ziwanda zimalowa kudusa mu chanelo cha uchimo kukakhala mwa munthu, nkuyamba kukatulutsa. Ndiye mwatsoka zimatha kutulusa osati uchimo okha, koma nthawi zina zizindikiro za uchimo wakudzenje limeneli zimatha kutuluka m'dzina la matenda. Ndiye kuti tili ni matenda amene ndi zizindikiro za dzenje la kumdima, amapezeka pakati pathu. Yesu pochiza amayamba kuchiza phata la mwitano wa nthenda imeneyi, koma mwa munthu mumatha kutuluka chinthu choyipa. Ndi chimene Baibulo likunena pa vesi limeneli, likupatseni umboni kuti dzenje munthu ndi dzenje lina la kumdima. Tioneni vesi namba 21. Pakuti mkati mwache mwa mtima wa munthu mutuluka maganizo oyipa, ndi ayamba kutchula chiwerewere. Musayiwale kuti tchimo la chiwerewere silimangoyenda ngati chinthu, koma limabwera mchiwanda cha miyendo iwiri ndi timanja tache, nkulowa nkukakhala mu mtima wa munthu. Ngati muli wachisembwere, okonda chigololo, okonda akazi, okonda unyenganyenga, ndi chizindikiro chakuti iweyo ndiwe dzenje. Sutaganizani kuti ndimayenja ngati mtauni muno, ndimayenja ngati ku Malawi, ndimayenja ngati ku dziko lapansi, nanga mayenja amenewa mali movable pit amapita mayenja ngati mkachisi. Mudabwa kuti abusa ukanika kulalikira bwino. Timayenje kaya tachuluka kukalowa kukachisi kuja kumakalowa mayenja mbirimbiri. Mkachisi tsiku limodzi la Sabata lokha mayenje 200 amene anabwera kukachisi, mayenje 12 anabwera kukachisi. Now, ngati munthu panokha chiwanda cha chisembwere ngati chili mkati mwanu, masana wano kuchokera pano paka Manda studio pakatikati pa mapiri akamanda, muzindikire kuti inuyo ndinu dzenje limodzi mwa mayenje 18 amene ziwanda zimakhalako ndi iweyo. Ndiye chizindikiro chakuti iwe ndiwe dzenje, ndiye kuti mwa iwe Bible kuti mumatuluka. Verse 21. Pakuti mkati mwache mwa mitima ya anthu, wakumveka pano. Sono akati mkatikati mwa mitima ya anthu, ndiye kuti akuphatikiza aliyense na amene anabadwa nkubwera ku dziko lapansi, iyeyo limakhala dzenje limene chizindikiro ndichotuluka mdzenjemo, chimapita kukaonetsa chimene chili ndi iwe. Mukamati nufuna mkazi mnyengane naye, ndiye kuti dzenje likufuna likalowe ku dzenje linzache. Mkazi ndikumfuna chisembwere kukhumbira, ndiwe dzenje chotuluka mwa iwe, chimachita utuluka chiwanda. So sakumva nifotokoze bwino mawu akuti pakuti mwa munthu mutuluka za chiwerewere. Tamverani,
chili nkati ndiye chimenechi chimatuluka ndikukavala thupi kukalipanga kuti lidzikaoneka handisamu likamapita kwa dolofi. Sakumva munthu. Lidzikaoneka labwino lolankhula za switi toko lothokinga la tokotoko likamapita kwa munthu kukafotokozera zimene achite ukampeni kumeneko. Munilole ayaya chimene nidzalephere ine moyo wokha basi ndzalephera kuyika moyo, koma zimene zimafunika pa munthu ineyo ndzachita. Nili pano nakukondani, nili nkanthu kakuti nkuchitireni kabwino mukanivomera. Mawu otuluka kukamwa amene akufotokozera amiya anthetemya achinyengo onyenga okola wakuti mkazi kumva nkukodwa. It's not ordinary. Ndi chimene chamvalachi chisembwere chikutuluka chimatuluka mchiwanda nkumakafunsira si munthu. Kutereku ambiri amene ali pa ubwenzi ndi anzawo zimene zidanyenga nziwanda zachiwerewere adavomera ziwanda sadavomere munthu. Chizindikiro chakuti povomera pa mudavomera ziwanda nkuti mmene anyengana nanu simukhala nokha. Chiwanda chimenechi sichimakhuta, chilibe kaso kaya ngoyela wa mahipi, chilibe naye kanthu. Sichilondola hipi chiwanda cha chiwerewere, sichilondola usalala kwa mabere, sichilondola structure, sichilondola ukongola, sichilondola madimpwizi. Ayi, chimampita chilibe maso, chikafunsira kungoti phaka mozi kachiwirika chapenya pena chifukwa chimachita utuluka. Kutereku ni katundu olemera osowa mafotokozedwe nkhani ya chisembwere chimachita utuluka. Masiku akumapeto wano mukapeza kuti zimenezi zatuluka. Kodi muli nayo mizimu yonyasa inuyo? Kodi inuyo sikadzenje? Capital of hell as I'm talking. Mungafune mutapita kwa Yesu ndamene amadziwa akuulula pano akuti mumtima kachetu mwa munthu ndi mmene mumatuluka zinthu zimene zimakayipitsa munthu. Mwamva? Pakuti kunali kwabwino pamene anali kulenga munthu, ndipo anati zonse ndi zabwino pomupanga munthu. Zidachita ulowa zimene zidakadetsa Adamu nzolowa, ndiye zimakatuluka. Zikalowa zimatuluka. Potuluka tsopano dzadzadzana zachiwerewere ziwanda, osati chachiwerewere koma dzachiwerewere. Fesa nzingapo dzalowa dzakakhala dzadzadzamo nzenjemu kadzima ina kukhalamo zingati dzathinana ndiye dzimakatuluka. Kuyamba utuluka tsopano. Munayamba kale kufuna mkazi amene uchi zimakatengana ziwiri zitatu zinayi zachisembwere dzadzadza tsopano mpamene umati koma nalelo palibe uchitira mwina. Nifunsira ine ndimuuza kuti unigayire nambala. Funsa kwa makono kwa manambala. Nyengana kudamba kugona mmanambala. Wanthu akunyenganira na manambala. Palibe tu zaka zino linokufunani ayi ndigayire nambala. Akampereka wavomera. Kutera ukalandira nambala mamuno mati zatheka basi wanilola chifukwa walandira. Kunyengana kwa manambala nkutali nibwerere koma nene kuti inuyo ndinu dzenje, ndipo ngati chiwerewere chikutuluka kwa inu ndiye kuti ndi dzenje limenelo. So ndikuyankha kuti chemwali ndinu dzenje la Satana ndiyerekezi la kumidima. Pakati pa maenje aja lina mwa dzenje limene adandilozera adanena kuti mtima wa munthu kapena pa munthu ndi dzenje limene mukhoza kukapezako ziwanda zitabisalako. Chifukwa chake kumakhala misonkhano ya chipembedzo cha Satana amene amakalowa satanic worship
ndikumakhala nawo matempo kukapembeza nawo satana. Chitanthauzo chake nchakuti ndekuti ndi dzenje limenelo mayenje akumana zikufuna zikasonkhane zikalankhulane nde dzimapita ndi thupi la ngali kuperekeza ineyo zili mkati mwanga nde nupita nazo ku msonkhano wa chipembedzo cha satana zikakhala ndi ludzu loti dzimwe dzufuna chimanga chowola chokhala mkatoni nde chimapezeka kuti m'mabala m'misika yogulitsira chimanga chowola. Sakumva munthu dzoledzeretsa nde chimayenda tiye mpaka kukafika pamenepo chifuna chikamwe mwamwayi chimakapeza supika ikujowa ndiamakajowesa pa supika kukujowesa pa chidalamu kenako nkungo kuonetsa kuti kulinso woyera bwino kuno ovula kale dzatuluka dzimakuuza kuti upite dzachiwerewere ni uchimo kutere ku amene muli nzibwenzi koma muli kutchalichi inuyo mayenje akumidima amene mukonda zonyengana koma muli kutchalichi inuyo ni anthu amachimo inuyo mayenje akumidima. Samapusisidwe tuluka satana tuluka atuluka apite ku mayenje alimbwe sizuvutika zintuluka umo kulowa momwemo futi mayenje ntambiri mpiri tili kukachisiko mweko amene mumakonda zofunsirana utengana nkumakavulana mudziwe kuti inuyo mayenje akuchimo koma tumoto wasungikira inu gahena zasungikira inu tsiku lina mkadzamaliza matupi othamangathamanga achiwerewerewa mkadzamaliza chisembwere moyo pamene ukupita kokatha mkafika pachimake pakuti mkalandire chiweruzo tsiku limenelo ndi limene mukadziwe kuti anali satana okhala mkati mwanga mukupita kukatayidwa ku moto kumene simudzabwera konso mwayi olapa kumeneko simukaupezanso. Lapani machimo sachite masewera lapani machimo sachite masewera mchedwa inuyo dzenje lakumidima ndi inuyo malingana imene baibulo ndi akuti chizindikiro chake ndi chotuluka mkati mwanu ndi akuti pakuti mkati mwache mwa mitima ya anthu mumatuluka maganizo oyipa zachiwerewere. Namba 2 zakuba mwamva mdzenje lija pali mwayi wakuti zachisembwere zikhozolowa zikapanda utuluka zimenezi zakuba zimalowa kukayandikana chifukwa chake achiwerewere kubaso sinkhani chifukwa amakhala malo ofanana malo amene zikukhala na amodzi waziona Yesu kuti mkatimu nikudziwiseni kudzenje ili la munthu kuli mitundu ya ziwanda zimene zimakhalako koma tsopano apa tiyeni ndifotokozere momveka bwino pa phunziroli tikamanena zakumayenje aja ziwanda zake zili ni ntchito zawo zimene zimachita kwina kumatuluka za ngozi kwina kumatuluka ziwanda zoti zikupita zikangokika ming'alu zina zikupita kokadya chimanga kukolola nzako akolola iwe osakolola iyayi fetereza unathira zina basi zomwa magazi pantunda kupunthwa koma chibala zina zomwa mafinya bala losapola zofuna zizidya zowola za mthupi mwa munthu vampire kumamwera magazi mafinya pathupi la munthu mabala osapola zimatuluka kukapanga koma mtundu wa ziwanda zimene zimalowa mdzenje lotchedwa munthu ndi zimene tikuzinena panozi mtundu 1 wa chiwerewere. Namba 2 verse 22 ya buku la Mariko akuti zakuba zimalowa kukakhala mmenemo zakuba. So nkafika pamenepa ndimamva chisoni kwambiri kuti ziwanda zakubazi nazonso zidalondola ziwanda zachiwerewere ndiye zidapita kutchalichizo
kudalowa ziwanda zakuba. Sanazione wanthu koma ine ninaziona, Yesunso adaziona. Musayiwale kuti anthu akuwauza papawa ndi amene adapita kwa Yesu, amene adapita ku kachisi kufuna kukamva mawu amene Yesu adzilankhula. Ndiye kuti amanena ndi anthu amene tingawatche kuti opembeza kapena okonda kukhala pamene pali za chalichi. Tamverani, ndiye pamene ziwanda zachiwerewere zatuluka nkumakachita chisembwere kuchokera mwa iwe, makagona ndi azimayi, kumakakhutitsa zilakolako za ziwanda nkumabwera kudzakhala mwa iwe, kenako zimakhala ziwandaso zakuba. Ndiye imati nene kuti ziwanda zimenezi zakubazi zinasonkhana mpaka kukafika kukachisi wa Mulungu. Zili kukachisi zafika kobwa. Tamverani, muone pano ndi chinthu chodabwisa kwambiri. Kufotokozera kopita patsogolo zimene tionezi nzinthu zina zimene anthu ambiri simungaganizire, koma lero Ambuye atithandizire kutidziwitsa. Sono taonani verse number 7 yatifotokozera za ziwanda zakuba zimene ndi umboni wakuti zimapezeka mwa munthu, ndipo ngati iweyo uli ndi mzimu wakuba, ndiye kuti chimenechi ndi chizindikiro chakuti iweyo ndiwe dzenje la kumidima, ndiwe dzenje limene ziwanda zimakhalamo. Now dzenje limeneli silili kunja kokha, limaonekera pakati pakachisi ndipo lilipo ndithu. Tamverani, ziwanda zakuba zikulamulira pakati pakachisi. Simukudziwa koma tadziwani, madzi aja amene botolo laye timaligula 300, ngati mukuligula pa msika wolongosokako, pa Shoprite, pa Chipiku, pa supermarket, pa golosale ya Nyoni, pa golosale yokulirapo pamakhala madzi amene timakagula okumwa, madzi enieni okumwa aja. Aprofeti ndi abusa amene alowedwa ziwanda zakuba, tima pit of hell, koma tinasonkhanisa wanthu pamodzi, timapasa madzi a botolo limene limakutengedwa laulere. Iwowa akuligulitsa botolo la madzi lija pa mtengo wa 30,000 kwacha, 50,000 anoint water. Ziwanda zakuba zalowa kukachisi masiku a mtunda wosiriza. Kalanga ulendo wafika pothina kwambiri, ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Wakuba koma kusonkhanisa wanthu m'dzina la Yesu lomweli, akatilanga mukalangika tikaonongeka ngati sitingakonze machimo amenewa. Mpingo wa Mulungu, mbava za chikhirisitu zitavala chovala cha nkhosa, zapita pakachisi, zatunga madzi. Ndiye botolo la madzi la 200 kwacha, limene paokala ya Nyoni akumapanga 100 kwacha ambotolo, 50 kwacha ampulasitiki. Madzi okumwa kunigulitsa m'dzina lakuti akuti madziwo ni wozozedwa ndi anoint order. Ndimafuna muone ziwanda zakuba, ma pit of hell amene mwasonkhanira kukutungirani madzi nkukugulisani 30,000 m'dzina lakuti madziwo akuti awadzodza. Wadzodza ndani madzi? Madzi aota bodi wadzodza ndani? Madzi oti muli kololini, mukundziwa kololini? Kodi mumadziwa kuti palibe kuphatikizika pakati pa kachisi wa mafano ndi kachisi wa Mulungu? Madzi mwathira soda ota, nkhani yosausa. Madzi mwathira kololini, nkhani yovuta kwambiri, yovuta kuifotokoza kwake.
yovuta kuilongosola kwake. Kodi muganiza kuti madzi akuti mulikale mankhwala, purify water to purity ya madzi, choyeretsa muyeretsi wa madzi wochoka ku milungu ya mafano, mwamthira madzi, madzi omwewo amene muli kololini mulungu wa mafanoyo momwemo. Ndi mmene inu mukunena kuti mwapempherera ayera madzi amenewo. Nkhani zosausa. Tamverani mpingo wa mulungu. Bwanji tidzingomwa madziwa m'dzina lakuti tikumwa madzi basi, koma kuti tiphatikize madzi akumwa enieniwa mmene tathiramo kololini, madzi amenewa nkunena kuti ndi amenewa ngoyera. Yesu walowa m'madzi amene Yesu walowa m'botolo, akuchizani ali m'botolomo pamene papanda anointi water. Ine nuona ngati nditi ma pit of hell kumene kukutuluka ziwanda zakuba. Zakala bwanji zinthu chakayikitsa nchani ngasi giriselini. Nkhani yovuta kwambiri. Giriselini ndi 300 kwacha wanyoni wanyamata omata kuchoka muzingo mundilande kumachoka tu giriselini wanyoni mwachisapomu timaoda kwa china chabuka anyamata pa mpingo wa mulungu. Nkhani yosausa. Eti giriselini uja mbale chabuka akuti lero amene ujatunda anointi uja wathira iwe uja mmakatoni uchita uthira bwinobwino nkumata malebulo yemwe uja wa 300 uku mbava zikuti ndi anointi ndakuti gulisa 55,000 mafuta wodzolaja a 200 kwacha maprofeti ndi ma pit of hell tina sinonsetu ena mupemphera bwinobwino koma nzanu akatenga olive oil aligula 12,000 botolo limenelo pokhala mafuta aja ngodula amafinyidwa kuchoka kuzipaso zina ndiye pogulitsa amadulirapo akagula nkwayikayika mtima botolo kabotolo kameneko akamata 2024 the year of boom. Hey, akuti tubuyo kudalitsi akuti dalitso the year of 2024 the year of kwagulitsa bantu inu kungomva kuti 2024 ndi a year of mkagula mafutawa odzola giriselini olive oil nkumata chithunzi cha iyeyo nikazache kukugulitsani inuyo kuba mumatuluka. Bible kuti ma pit of hell amenewa kuti mwadziwe mumatuluka zakuba ziwanda zokuba zikukatumphukira kukachisi koma ife osaziona. Nkhani yosausa. Chikamvumbuluka pa tunda chavumbuluka pa tunda kuti inuyo mlemere mukufunika sidi. Anakuuzani ndani akuti pafunika mpereke kaye sidi mudzale kaye ndiye mukadzala ndiye zidzamera basopu ngambe ukasula ufa wa bantu. Koma ndimati nene pano kuti ma pit of hell amenewa akugulitsa madzi kutulukamo ziwanda zakuba, akugulitsa mafuta, kugulitsidwa michere, kumagulitsidwa masambati, ma pit of hell. Kodi zikumveka zimene? Now ndimafuna nene kuti muntima mwache mwa munthu ndi mmene mumatuluka zakuba ngati ndiwe mbava ya njira iyi kapena inayi. Kaya umaba utavala tayi baibulo lili mdzanja ndithu ndiwe pit of hell. Kaya umaba ukuyenda mmalele ndiwe pit of hell. Fa abantu ukwasokoneza ndi masenga wako nkumanena kuti mulungu wakutuma uli wakuba. Okuba akumapita kugana kukatenga ziwanda za uprofeti
nkumabwera nazo, anakalaino nkumabwera nawo, akuba ziwanda zakuba muzipeza zikuyendayenda ku dziko lapansi kwabera wanthu mdzina la tchalichi. Mdzina la tchalichi mulungu akuti mpereke nyumba, wanthu agulitsa mapoloti kukapereka kwa aprofeti. Kuba ndi ma pit of hell. Sakumva mu wanthu akutenga masalale onse osadyako olo wantambala, sakuperekatu chifukwa chakuti afuna kutero ayi, koma achita kuwuzidwa kukachisiko ni mtsogoleri kuti salale ya mwezi uno yonse autero mulungu mupereke kwa ine. Akunena mulungu ziwanda zokuba, ma pit of hell, mumatuluka zimenezi. Kodi munilola kuti ola limeneli likhale chigawo choyamba cha phunziroli, tipite ku chigawo chachiwiri, chifukwa verse number 21 20 to 22 sitidayimalize, chifukwa tilekeza pa verse number 23 m'buku la Mariko. Ambuye akudalitseni, khalani pomwepo kuti mumvere chigawo chachiwiri cha phunziro la lero.